Tini pho tre waiha bo aini YouTube channel nai tongnai rok joto takhuk khurok no no joto no phai kaham. Khe tini ni collection phano nang bai khe share khe gana sa naithokma rok no color phano yellow color kaha tongo, hinkhe bodima color set, yellow color set, hinkhe bo tongo bo color borok phano nang bai khe kaham khe khulok paiye phunuknai. Khe nang chaya hai khe like ridi, bo channel o ta phai hai khe subscribe riya kho hinkhe subscribe ta ono singye ladi, hinkhe tei bell icon no click khe di, abo hinkhe se nang bai khe ang bo jukhe ni nai collection phunukmo rok khra khra mol naithokma color borok phano nang uchi ha nukphinai, abo boni samno nang chaya hai khe bo like ri ladi tei nang dol rok bai phano share khe di, hinkhe tei comment rok phano khe di, nang je nang tongnai ma rok tongha hinkhe sahik maio bo color rok. Hinkhe borok to o je nang bo nukmo le borok le kom bai no mainai, rang phano kom bai khe no mainai, je nang nang ye tongnai ma rok tongha hinkhe sahik maio. Color rok phano khra khra se nang no phunuknai, ang bo kaha kaha khe khulok paiye khe nang phano aste aste paiya hani nai khe se nang phano nuknai. Hinkhe to o phaidi nailainai no. Hinkhe first khe bo set nailai gana, bo phano betha khe naithokma no nang naiye phano nuk tongkhna. Bo bini achol set khe bo nai naidi, bo khe bo achol, hinkhe bo khe rinai. Hinkhe bo achol le bwsa ha wa nang nai naigadi, bwsak bahai rok phano bo, bwsak bahai rok phano khra khe bano yakmo se body khe wng tongo nai naidi, bo khe mul no, mul khe body khe wngnai, bwthai rok phano khra khe bano yakmo no body khe wng tongnai bwthai khe. Khe phano nang no bo kaham khe no phunuk gana. Naithokma color rok no borok khe body khe no wng tongnai, nai naidi nang bo bwsak bahai rok phano khra se body khe wngnai. Bo khe achol. Achol nungha, hinkhe achol wamo khe bo body khe cha twimo, cha yakmo bo akhe wng se bas khemo khe naidi bo. Bo khe achol no. Wamo khe bo sa ano wanai, nai naidi body khe nungnai. Khe nai naigana bo khe to achol. Bo khe to achol, hinkhe bo khe rwnai. Rwnai ni mul wamo le nai naigadi nang. Body khe wng tongo, rwnai ni bo mul khe, bo mul nai naidi, mul phano naithokma se, bo color phano bwsa aksangma khe naithok tongo, bo khe rwnai. Rwnai khe body khe wng tongnai kaiha hinkhe. Khra no bo color phano naithokma no, hinkhe borok phano, borok pho nai naidi nang naithokma se. Body khe wngnai bo color. Khe tre keha naigana bo color set to naipai haba. Bo khe yellow color wngnai, nai naidi, bo khe bo, bo bini achol, khe bo khe bo rwnai. Bo phano naithokma no, mul phano khra se nang nai naidi, bwsak bahai phano khra wngnai, body khe wng tongo bwsak bahai khe, hinkhe bo khe bo bini achol, achol phano naithokma no nang nai nai khe se nuknai, hinkhe bo khe rwnai no ha, nai bo khe achol. Body khe wng tongnai. Khe bo nai no phunuk gana kaham khe khulogwi bwsak bahai khe body khe wng tongo. Bo khe bo body khe wngnai. Bo khe nai no ha. Nai phano betha naithokma se nai naidi nang. Body khe wngnai, bo khe ekdom yellow color wngnai. Yellow color ni naithokma color no. Bo khe achol. Achol khe body khe wngnai. Bo khe achol. Achol phano naithokma no khra se body khe wng tongnai bo bini achol. Khe bo khe to wngnai. Bo khe to bo bini wngnai. Ekdom yellow color wngnai, nang naiye phano nukye tong tongkhna bo khe achol. Khe yellow color nai bai achol bai khe bo bini set. Khe tre keha set naigana naithokma no tre keha set phano. Tre keha set khe bo, Bo colour, bo colour phano naithok mano. Bo khe rwnai, hinkhe bo khe bo bini achol. Bo phano set khra se nang no kaham khe khulogwi phunuknai ang bo phano. Khe nang paiya hani aste aste khe nai khe se nang phano nuknai. Bo khe bwsak bahai khe body khe wng tongo nai nai di. Khra se bo phano naithok mano. Body khe wng tongnai, bo bwthai mul rok phano nang naiye nai nai di. Khra no. Bo burkungo khe bo khe black colour yamo. Black colour bai hin phano bo green colour bai black colour phano betha naithokma khe swnam yamo se nai nai di nang naiye phano nuknai bo khe rwnai. Ekdom khra khe yakpai rok phano kwchai khe banang yakmo se. Nang naiye phano nukye tong tong khna. Bo khe rwnai no ha. Bo khe rwnai, hinkhe bo achol, achol phano nai nai gadi, achol phano khra se. Achol khe body khe wng tongnai. Naithokma colour no achol phano. Bo khe achol. Khe bo ketham colour set no nang bikheng ni hala nang comment rok o sahi di. Borok pa dam kom rok bai khe no mainai, je nangye tongnai ma rok tongkha hinkhe sahi maio nang. Nang sahi khe se sinai comment rok khiye nang sahi lai maio, hinkhe borok bo colour rok to o je tongma rok phano, bo colour rok phano khra no betha naithokma rok se nai bai achol bai kheno set set wng tongo. Hinkhe tre keha nai lai gana, tre keha khe bo burchuk rok ni nai sam swkang phuo chini, burchuk ni chwrai ha rok phano kaio, are hin phano bo khe swkang phuo ni chini nai sam. Hinkhe tei sanai rok phano kai maio. Bo nai nai di, bo khe nekson, nekson phano betha khra se yakpai naithokma khe banang yakmano. Body khe tau yakmo se nai nai di, bo khe nekson. Nekson phano tongo kenoi, hinkhe je nang tongnai ma rok tongkha hinkhe bo colour phano body ma pho design pho hayung tongnai ma rok tongkha hinkhe sahi maio. Bo khe nekson hinkhe bo mul phano betha naithokma se nang naiye nai nai di. Mul phano khra se, bo khe black colour ni. Khe tei keha tongphio, body ma bo, bo colour, abo phano nekson. Nai nai di bo, bo khe body ma mul. Tai bo naimo bai khe solaiya, bo khe body khe wng tongnai. Bo phano khra se naithokma no. Khe tini ni collection le aswk no ha nang bikhe wngya hala nang chaya khe bo like ri lai di, hinkhe tre comment rok o sa di khe je nangye tongnai ma rok tongkha hinkhe bo sahi maio, hinkhe to o ang nang no.